Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Si mo pe fer wit rakat tarawi apre Isha, e mo pe lir Koran dan mo bann rakat, mo pa fer witar, eski si mo kapav fer de rakat qiyamul layl san mo fer lektir Koran, mo lir ti soura, answit mo fer witar? Jazakallahu khairan. Mo pa'nn konpran, lir ti soura, pa lir Koran. Mo panse ki ou pe dir, se ke ou lir bann long soura. Sa ki mo'nn konpran dan ou kestion, ou kapav fer salat tarawi apre salat Isha, dan ou lakaz, par exanp, ou fer wit rakat, lerla ou pa fer witar, ou leve tahajjud, e ou lir de, trwa rakat, de, kat, sis, komie ou anvi, ti soura, long soura, pena okenn problem, apre ou fer witar, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo finn fer premie doz vaksin e mo deziem doz, li pe tom dan Ramadan. E pandan ki mo pe gard roza, eski mo roza still valid si mo fer deziem vaksin la? Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Narmin Mahmoud Hussain. Wi, ou roza li valid, parski sa vaksin la, li pena okenn fortifian ladan, li pena okenn nitrian. Alor, ninport ki inzeksion ki li pe ranforsi ou lekor par bann nitrision, oubien par bann fortifian, bann vitaminn, et cetera, glikoz, sa li kas roza. Me sa vaksin la, li zis enn viris ki pe met dan ou lekor pou konbat sa lot viris la, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, ou ti kapav donn enn explikasion konsernan zakat, kouma pou tir zakat, ki kote kapav tir zakat, e komie larzan bizin tire pou zakat? Jazakallah, de lapar de nou frer Mohammad Muzammil. Alor, pou sinplifie, si ou pe koz konsernan ou enn dimoun ena larzan. Alor donk, si ou ena larzan, swa ou kapav ena larzan dan labank, dan ou lakaz, oubien la ou larzan ou'nn pret enn dimoun. Sa trwa tip de larzan la, sa ki ou fer, ou bizin gete toudabor nimero 1, ki som larzan inn res enn an dan ou lame. Savedir enn an dan ou posesion. Li kapav dan labank, li kapav dan ou lakaz, li kapav avek enn frer ki ninport ki ler ou pe demann li, li pou donn ou. Alor, ou fer sa kont la, komie sa bann larzan la ki finn fer 12 mwa kalandriye islamik liner. Si par exanp, ou ena 200 000 dan labank, ou ena 50 000 dan lakaz, fer 250 000. Ou'nn pret enn kamarad 30 000. Alor, sa 30 000 la, ninport kan ou bizin li, li pou donn ou. Fer 280 000. Si sa 280 000 la inn res dan ou posesion 12 mwa, savedir ena zakat lor la. Ou bizin konpran ke zakat ena de kondision. Nimero 1, al-hawl, deziem, nisab. Hawl vedir li bizin fer 12 mwa. Avan ki nou get 12 mwa, nou get enn kout nisab. Nisab vedir se le benchmark minimem kom larzan ki bizin ena dan ou lame pou ki bizin tir zakat. Minimem larzan, nou konpar li lor silver oubien lor gold. Me nou rekomann lor silver. Nou rekomann lor silver, me selman, si enn dimoun pe tir lor gold, li pena okenn fot, okontrer. Me si enn dimoun ena boukou larzan, li pa afekte lor gold oubien lor silver. Me si enn dimoun, li pe tir lor silver oubien li tir lor lor, pena okenn problem. Savedir, si ou ena 88 gram lor so valer, ou bizin get dan Labank de Moris, 1 gram lor, konbien li ete. Sa premie prinsip. Ou anvi tir zakat, koumans par sa. Ou demin, ou anvi tir zakat demin. Ou gete demin, 1 gram lor konbien. Si par exanp, 1 gram lor li 2000 roupi, savedir 88 gram lor konbien li fer? Li fer 176 000. 176 000. Savedir sa se le minimem, si ou ena sa, ena zakat lor ou larzan. Si ou ena sa som la. Si ou ena mwins ki sa som la, pena zakat. Sa se premie. Sa apel sa nisab. Savedir nisab se 176 000. Lexanp, ou pe dir, we, savedir li depann konbien 1 gram lor ete. Lerla ou bizin gete sa 176 000 oubien plis ki ou ena la. Eski tou sa larzan la, sa minimem 176 000 la, inn fer enn an dan ou posesion? Si li finn fer enn an dan ou posesion, vedir 12 mwa liner, savedir apel sa hawl. Hawl vedir ki ou finn fer 12 mwa liner. Lerla ou tir 2,5 %. Si inn arive, ou ena 200 000. Me selman sa 200 000 la, ou'nn fek gagn 5 mwa de sela ki ou finn gagn sa. Savedir pena zakat. Pena zakat parski li pa'nn fer 12 mwa. Oubien ou ena 170 000. So nisab, par exanp, si zakat lor 1 gram 2000, so nisab 176 000, ou ena zis 170 000. Savedir lor zakat lor, savedir pena zakat. Ou pa neseser tire. Alor donk, sa ki ou bizin fer, premierman, ou gete 1 gram lor konbien. ou konverti 1 gram lor, ou miltipliye li par 88 gram lor, ou get enn kout so sif la, la ou apel sa nisab, minimem ki ou bizin ena. Ou gete si ou ena sa kantite larzan la. Si ou ena sa kantite larzan la oubien plis, lerla ou bizin, deziem kiksoz ou bizin gete, sa minimem benchmark larzan la, eski inn fer 12 mwa? Si inn fer 12 mwa, lerla ou tir dan konplet som la net, ou ena 300 000, ou ena 400 000, ou tir 2.5 poursan. Mo espere ki li kler. Kestion swivan. Eski enn vie dimoun ki pa kapav travay, li pa travay, li pa kapav gard roza, eski li bizin tir fidya? Jazakallahu khairan. Enn dimoun ki pa travay, zordi, alhamdulillah, ou pe gagn pansion 9000 roupi, enn vie dimoun gagn pansion 9000 roupi. Alor donk, enn dimoun gagn pansion 9000 roupi, si ena li so misie, madam, gagn 18 000 roupi, e aster si zot ena zanfan, alor donk, li pa enn argiman ki nou dir, si dimoun, enn vie dimoun, li pa travay. Non, nou bizin gete kestion la, nou bizin reformil li. Si enn dimoun li mizer, si enn dimoun li dan kategori miskin, e li pa pe kapav gard roza, eski li bizin tir fidya? Savedir, dan sa ka la, nou dir, si li miskin, li pena larzan, li mem li pe bizin depann lor ed dimoun, alor li pena pou tir fidya. Li pena pou tir fidya, li pena pou gard roza, pena okenn problem. Par kont, enn dimoun, li kapav pa travay, me selman li pe gagn pansion, so madam gagn pansion, so zanfan donn li enn ti larzan toulemwa, sa dimoun la oblize tir fidya toulezour, pou 30 zour. 30 zour vedir 125 roupi, 100 roupi par zour, miltipliye par 30, fer 3000 roupi. Li tir so fidya, de lapar de nou ser Farah, Farah. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, eski mo kapav donn fidya bann organizasion ki ramas larzan pou donn bann ki dan lebezwin, kouma bann food parcel, et cetera? Oubien eski mo kapav gagn account detay de Al Ihsan depi Moris? Jazakallahu khairan. De lapar de nou frer Nour Adam, e mo panse sa frer la, li depi Langleter. Alor, si ou pe donn enn organizasion, ou bizin get bien. Organizasion, ena de kalite organizasion. Ena enn organizasion ki bann dimoun ki zer sa organizasion la, zot konpletman, sorry, mo pe koze an arab, zot konpletman jahil. Zot napa okenn konesans din, zot napa okenn nosion de Lislam. Me selman, sirtou dan Moris, nou ena li boukou, malerezman, ki boukou dimoun kontan fer organizasion, kontan vinn alatet bann institision islamik, alor ki zot pa sipoze zer sa bann kiksoz la. Alor donk, si ou pe al donn ou zakat, ou sadaqa, sa bann kalite organizasion la, ou zakat riske pa konte. Ou bizin fer boukou atansion. Par kont, si bann organizasion, ena enn deziem kategori organizasion ki, alatet de sa bann organizasion la, ena bann dimoun ki zot boukine dan Lislam. Zot bann gradie, zot bann maulana, zot bann mufti. Sa bann dimoun la, savedir zot pou konn responsabilite zakat, normalman. Ena enn trwaziem kategori organizasion ki alatet de sa bann organizasion la, enn dimoun ki pa'nn aprann larelizion, me selman li pa bouz enn pa par isi, enn pa par laba, eksepte kan li poz kestion enn dimoun ki kone. Savedir, li zer so, li administre so organizasion, me sou konsey bann dimoun ki ena konesans. Alor, dan sa kategori la, wi, ou kapav donn ou zakat, ou kapav donn ou sadaqa. Lerla, sa bann organizasion ki li fer, ou kapav donn lavans, mem avan Ramadan. Me selman lerla, bann la pou gard sa larzan la, lerla kan ariv Ramadan, lerla zot pou tir ou fidya. Oubien zot pou tir ou bann sadaqa ki bizin, lerla zot pou tir li an tan e lie. Savedir, ou bizin get sa bann organizasion la. Alor, Al Ihsan, li ena deza so wall lor Facebook, li ena so ladres lor Facebook. Mo'nn gagn sa lor so ladres, lor so Facebook mem, Al Ihsan. So nimero telefonn, 5421 1761. 5421 1761. Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ki enn dimoun ki, pandan 14 an, li pa finn fer so salat, li pa'nn fer salat. Alor, bann dimoun finn dir li ki li bizin ranplas, li bizin fer salat tawba, li bizin demann pardon, e answit li ranplas bann salat ki li finn manke. Sak namaz, li fer li de. Fajar, li fer de fwa Fajar, de fwa Zohar, de fwa Asar. Alor, me selman, dimoun la, li pa pe kapav, li pe gagn difikilte, parski pou fer sink fwa namaz mem, li gagn difikilte. Alor, ki bizin fer pou kapav repar sa? Toudabor, definitivman, de kiksoz. Si enn dimoun, konsiaman, li ti kone namaz faraz lor li, li ti konn konsekans pa fer namaz, malgre sela, li pa'nn fer namaz, pena pou ranplase, dapre boukou bann oulama, li pa ti mizilman mem. Li ti fini sorti andeor Lislam. Alor, dan sa ka la, pena pou ranplas roza, li ena pou demann pardon. Me si li pa ti kone, li ti dan enn neglizans, dan linsousians, zame dimoun inn montre li linportans, konsekans kit swalat, li pa ti konn sa bann zafer la. Li ti kone bizin fer namaz, me li pa ti konn so konsekans, personn pa'nn montre li ki si li rate, li bizin ranplase, et cetera. Lerla, wi, savedir li dan enn kategori bann dimoun ki ti ignoran de konsekans swalat. Li bizin ranplase. Sa, bann dimoun ki'nn dir ou sa kestion la, wi, zot inn bien dir ou. Savedir ou ranplas li, ou fer de namaz fajar, trwa namaz fajar, ou ranplas de ladan. Me si ou pa pe kapav, lerla ou kapav, dan enn sel ler, savedir ou ranplas trwa, kat. Savedir ou arive apre Isha, apre Isha, toule Isha, ou fer sink namaz anplis. Oubien apre Zohar, ou fer de, trwa namaz, apre Isha, ou fer de, trwa namaz, dapre ou kapasite. Me selman bizin ranplase si ou ti dan deziem kategori dimoun ki nou mansione la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski nou andrwa aplik bann bom a lev pandan ki nou dan roza, setadir akoz lapo li sek e lapo li plise, de lapar de nou ser Soumaya Abdul? Savedir bann delwil, bann, kouma li finn dir, bann lipstick, ki espesialman pou bann lalev sek, wi, gagn drwa mete mem dan Ramadan, mem kan ou roza, pena okenn problem. Sof ena enn sel kiksoz ki ou bizin pran prekosion, se ke ou pa aval sa sibstans ki lor lalev la. Ou met li lor lalev, me selman ou bizin pran konsians, se ke sa, okenn sibstans la pa avale. Savedir ou bizin, a sak fwa si ou pe santi li rant dan ou lalev, li rant dan ou labous, ou kras li pou ki ou pa aval li. Sinon, lerla li kapav afekte ou roza. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski mo kapav swiv Koran dan Tarawi oubien dan ninport ki swalat, e mo fer itikaf dan mo lakaz, de lapar de nou ser Rosiana? Alor, swiv Koran, li depann ki ou pe rod dir. Eski ou met televizion, ena boukou dimoun li met televizion Makka, li swiv imam dan Makka. Sa, so swalat pa konte. Me si ou pe dir, ou pran Koran dan ou lame, ou swiv li, ok, sa pena okenn problem. Me aster si ou pe dir ou pe met enn kaset, ou pe swiv, ou pe met enn CD, enn MP3, oubien ninport ki ou pe mete internet, ou pe swiv, vedir lektir la selman. Lerla ou pe fer takbir kan ou anvi, sa osi pa gagn drwa. Sa ki ou kapav fer, swa ou lir bann ti soura, swa ou pran Koran dan ou lame, ou lir kantite soura ki ou kapav lir dan Koran la, pena okenn problem. Deziem parti, eski ou kapav fer itikaf dan lakaz? Lopinion pli otantik, itikaf fer dan enn sel plas, fer dan masjid. Wa antum akifuna fil masajid. Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie bien, se ke itikaf fer dan masjid. Pena itikaf dan lakaz, mem pou misie, mem pou madam, fer dan masjid. Kestion swivan. Salam aleykoum. Konsernan enn dimoun ki gard roza, e apre li'nn kas so roza parski, akoz so lasante inn deteryore pandan sa lazourne la. Alor, sa personn la, li diabetik. Eski li gagn pese devan Allah subhanahu wa ta'ala si li kas so roza? Kontrer, li sipoze kas so roza. Enn dimoun ki diabetik, parfwa li gagn febles, sa ki li bizin fer, toulezour li gard so roza kom dabitid, parey kouma tou dimoun. Si arive dan sertin bann zour, li santi li gagn febles, li kas so roza, li bwar enn kiksoz dou pou li remont li, apre kan li bien, apre Ramadan, li ranplas so roza, pena okenn problem. Li pena pou tir fidya, li pena nanye, li kas so roza la, e answit, apre Ramadan, li ranplas li. Donk, sa, a sak fwa ki ariv li sa, li kas so roza, pena okenn pese, pena nanye. De lapar de nou ser Shenaz Mahmoud Ali. Kestion swivan. Kan enn madam li marye, eski li obligatwar pou li fer misie la so travay lakaz, kwi manze, lav linz, et cetera? Si li pa fer, eski li gagn pese? Eski li fer sa, eski si li fer sa, li gagn rekonpans oubien li obligatwar pou madam la fer sa bann travay? Diverzans dopinion ladan. Diverzans lopinion baz lor enn verse Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Alor, viv avek zot, bann misie viv avek zot madam dan kiksoz ki dan labienfezans. Alor donk, pou kapav viv dan la, se enn lord sa, pou viv bien, enn bon relasion ant misie madam. Alor, pou respekte sa lord la, bizin ena bann kiksoz ki, vedir, ena bann drwa ki ou bizin respekte de ou misie, ena bann drwa ki ou bizin respekte de ou madam. Bazan lor la, ena bann oulama dir kwi manze, lav linz misie, netway lakaz, se enn lobligasion. Me selman, pena okenn prev direk lor la. Li pa enn lobligasion. Me selman, bann madam bizin fer tre atansion. Kan nou pe dir pena lobligasion, me le lien ant misie madam, li baz lor sertin bann kiksoz, sertin bann lintere, sertin bann lintere komin. Si misie la dir, "To kone, mwa osi mo pa pou travay, mo pou asiz deor, si mo gagn poud dipin, mo manze, lerla mo donn twa lamwatie." Alor, ki pou arive si misie la osi dir parey? Si madam dir, "To kone, mo pa pou lav to linz, mo pa pou netway lakaz," misie la dir, "Be, pa fer nanye, mo osi parey, mo pa pou al travay, mo pou asiz devan laport, mo pou demann enn ti larzan, kouma mo gagn 50 roupi, mo donn twa enn bout dipin, mo pran enn bout dipin." Alor, ou trouve ke li pa marse, maryaz pa marse koumsa. Maryaz bizin ena enn, nou bizin, misie, madam, bizin tom enn konsensis. Sertin bann responsabilite, madam la bizin pran, sertin bann responsabilite, misie la pran. Se pa enn responsabilite fini defini o prealab. Pa neseser. Misie, madam bizin asize, sakenn defini ki zot responsabilite. Madam la dir, "Ok, mo pou pran sa bann responsabilite dan lakaz." Avan maryaz, si zot kapav fini tom dakor lor la. Misie la dir, "Ok, mo pou pran sa bann responsabilite la dan maryaz." Lerla zot respekte. المسلمون على شروطهم. Alor, enn mizilman, li bizin respekte so bann kondision. Lerla ki zot pou kapav viv bien. Me si enn madam, li pou amenn sa bann argiman la. Sa pa obligatwar sa, mo pa obligatwar lav to linz, mo pa obligatwar fer sa. Lerla ou trouve ki maryaz pa marse. Ou trouve dan boukou bann pei arab, divors. La, dan sa period de konfinnman dan Larabi, apepre 30 poursan divors. Alor donk, nou bizin ena sertin konsesion de part et d'autre. Misie bizin fer sertin konsesion, madam bizin fer sertin konsesion, e bizin ena sertin fleksibilite de lapar misie e de lapar madam pou ki enn maryaz reisi. Kestion swivan. Definitivman, si madam la pe fer sa de bonn fwa, parski so misie sa, li gagn rekonpans. Parski Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, "من استطاع أن ينفع أخاه فليفعل." Selwi ki kapav benefisie so frer e so ser, ki li fer li. Savedir, dan enn fason de parle, nou, vedir, nou misie sa, nou madam sa. Alor donk, si nou pe fer enn dibien anver li, nou pou gagn rekonpans avek Allah, pena okenn dout ladan, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, si ena zis de dimoun pe fer namaz an jamaat, deziem la kot bizin deboute, drwat oubien gos? Deziem la bizin debout drwat, parey kouma bann sahaba kan ti pe fer salat avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, kan enn sahaba ti pe vini, li ti debout adrwat avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn dimoun kapav fer kat rakat tarawi apre Isha e kat rakat dan ler tahajjud avan Fajar pou gagn rekonpans tarawi ek tahajjud? Sa se enn bid'a, dapre mo lopinion. E ena sertin bann dimoun pe fer sa, mo panse mem dan Moris, zot pe koumans fer sa bid'a la, ena pe koumans fer tarawi apartir 2 er dimatin. Ena pe fer de rakat tarawi, de, trwa rakat apre Isha, answit zot fer de, trwa rakat dan ler Fajar. Se enn inovasion ki zame ti exis dan lepok Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Se enn inovasion zame ti exis dan lepok bann sahaba. Se enn inovasion ki zame finn exis dan lepok le kat imam. Salat tarawih, se enn salat ki koumans apre Isha. E Allah سبحانه وتعالى, so Nabi صلى الله عليه وسلم dir, "يسروا ولا تعسروا." Fasilit dimoun, pa donn difikilte dimoun. Parski si ou pou fer de rakat apre Isha, lerla ou pou fer leres rakat dan ler tahajjud, ou pou met taklif lor dimoun, e sa li kontrer a bann prinsip de Lislam. Tarawih, ou fer apre salat Isha toutswit. Ou anvi fer qiyamul layl an jamaat, sa se enn lot size. Me tarawih, fer apre Isha, se enn bid'a, si ou kas li an de, ou fer de, trwa rakat gramatin, ou fer de, trwa rakat tanto. Ki vedir bid'a? Pa finn pratike dan lepok Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dan sa fason, pa finn pratike dan lepok bann sahaba, pa finn pratike dan lepok bann oulama. Sa sifi kom prev. Par sela, nou dir zot, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.